My first time. My first time too. Sorry. No, sorry. Give me my bag. Thank you. Ata. Oh, you walk? You walk going there? Welcome to Cabrera! Ma, ach kewe suitcase mi nennei uta, uta chireta. Uta. Hi, Jojen. Ami o, outa. One, two, three. I'm gonna finish it.